Sembuhkan batuk kering dengan minuman sederhana ini. Yuk coba. Batuk kering bisa sangat mengganggu, apalagi saat malam hari. Untuk meredakannya secara alami, cobalah minum air hangat secara rutin agar tenggorokan tetap lembab. Rebus jahe dan tambahkan sedikit madu, lalu minum perlahan. Uap dari air panas juga bisa membantu melegakan saluran napas, cukup hirup selama beberapa menit. Hindari makanan berminyak dan minuman dingin. Istirahat cukup dan jangan terlalu banyak bicara agar tenggorokan tidak semakin iritasi. Jika batuk tak kunjung reda, sebaiknya periksa ke tenaga kesehatan agar mendapat penanganan yang tepat.